sakét. Dan dalam satu hadis yang masyhur, hana lôn lewat dengan satu jamaah daripada malaikat, kecuali berkata mereka itu malaikat, "Perintah olehmu, hai Muhammad, akan umat kamu dengan mubeuka." Ka gét lé. Nabi geupeugah watée geujak-jak meurumpok ngon malaikat, nyan ka teuntée malam Mi'raj. Mulai langét pertama kan? Nyoe jeuet keu ureuëng pidato utama. Peue barokon nyang ka na peugah watée meurumpok Nabi hana meuceukeuk ngon geuyueng beukam nyoe ka jeuet tamah. Watée meurumpok Nabi ngon malaikat bak malam Mi'raj, mandum geupeurintah geuyue peuingat umat dengan meubeukam. Nyan berarti menunjuki kepada berobat cit. Wa fil hadis, dalam satu hadis bahwa Nabi memerintah Nabi dengan meubeukam. Wa qala, dan berkata Nabi, "Meubeukam olehmu akan 17 goe dan 19 goe dan 21 goe." La yatbi'u, yatbi'u. Hah? Bikumud dam. Yasuru makna jih. Wa yaghlib, tidak akan terpancar dengan kamu oleh darah, maka membunuh ia akan kamu. Nyang kiban phon madian. Geuyue meubeukam meuganji. Jadi geuyue meubeukam bak tanggai 17, 19, 20, 21. Nyan ék ingat kan? Keutina ureuëng tanyong jaweueb, siat, bèk payah lôn jaweueb ilôn lé. Pura nyang gét tameubeukam. Nyoe tanyoe alhamdulillah ka trok.